Aqyuif aqnyir Kalizaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu ma lawr de. Iqnan muiq-eu arnan lafkhoer Miqyaer dawqkawq tiqkawv lof-aer narhaq lar kar-eu. Iqnan aqduimaf siqnya-eu lafkhoer nar, bala heusiq nae laftav paw taf nar aqduimaf Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu arnan jav-eu mae. Aqdui aqkaq zmq dawq nar, hawshuif tsersuif dzaq-eu arnan laer aer-eu arnan tsaqler mae. Aerkhawf aqcawq dawq-anr nae ya aer nar, งานวันถวายขอบพระคุณ ngeur nar Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof-eu arnan laer aqduimaf tiqkhof tiqpov heulof-aer mrluf sharluf-eu jav mae. Awr de, teumirnae-eu yawmyaq pu khawf hawshuif tsersuif maqdzaq-a siq, Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof arnan maqmr-a siq laer ngar noeq-eu ma. Teumirnae khoermq hmq maqkeuv ler mirnae aqduimaf Miqyaer dawqkawq aqter ya narhaq-awr yagaq taq ngeur nar, aqjox-aer danqpaq nga, aqjox-aer mrkhof paq nga, aqjox-aer guiqlanq huiqkhof paq nga laer siqnya ni gharduq aqter ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr de. Teumirnae iqnan garkawv kawv ma taq-euq nar hawshuif tsersuif dzaq arnan tafler nae-euq Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof-eu aqjeq-eu gharduq guiqlanq huiqkhof-eu nmr laer-awr de, aqjeq-eu gharduq guiqlanq huiqkhof nmr laer ghaq bifnaeq-eu dawqkawq pyeuf-eu ma. Iqnan Miqyaer dawqkawq Jarlif tiqdeuv gui kar-euq Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 17, Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf kharmr kharshar ngae, kharngaeq khartmr jeq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-aer mr-awq. Nawmaf kharmr kharshar kharngaeq khartmr-eu jeq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov Aqda-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer mr-awq laer marjawv ni Miqyaer dawq lafkhoer aertaq-euq mae-awr de. Iqnan aqduimaf yawmyaq pov yawmyaq khof teular arnan aryamq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu arnan tsaqlar mae laer, hawshuif tsersuif dzaq-eu tsaqlar mae laer aernar, laeqhmq-eu gar, lavsav-eu gar aryaer yawr mar taqhuiq-awr nae-awr de, aryaer zawr mar taqhuiq-awr nae-euq aqduimaf tiqpov nav nuima paerlar nya-awr de, uqduq tanqnymr lavsav ler-eu maeq-aer, aryaer damq ler-eu maeq-aer, ghawqmya jeq arsiq arluv damq ler ngae maeq-aer tiqpov nav nuima suqsaq, nuima nuitaeq nuitsar anrlar nae baqdanae-euq tiqpov nav, nawmaf kharmr kharshar ngae laer-awr de, nawmaf kharngaeq khartmr jeq lafkhoer Aqda Miqyaer-anr laer jaceuq jaceuq mr-eu aerkhawf tiqpov nav nuima paerlar baqdanae, gar mr-eu nuima suqsaq baqdanae, khoerghaq heughaq-anr haw baqdanae dawq uqdov khawf jav mir-a. Aerkhawf Miqyaer dawq heugar deuq aertaq-euq, nawmaf kharmr kharshar kharngaeq khartmr jeq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer-anr noeqkeuv noeqkeuv-aer, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq huiqma de laer aerkhof lafkhoer nae-euq, yawzeu baw lafkhoer nae, nuima keuv lafkhoer nae-euq aqyawf-anr jaceuq laer aertaq-awr de marjawv ni, aqyuif aqnyir deuq-anr. Teumirnae Aqda Miqyaer-aq, aqduimaf nae-euq yurlaf-awr damq jeq myaq-eu navmaqtser, arlawr, myaq-eu navmaqtser nawq-euq nuima keuv duidui lafkhoer nae-euq, Aqda-or, guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu haeq teu hmq Miqyaer nuikhanr shirjaeq-eu mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer aermawf-eu nga laer ngeur nar, aqduimaf dzeurlar arnan aryamq lafkhoer smq ngaq nae aerlof-aer tiqpov nav nuima paer khawf yawmyaq, khoerghaq heughaq laer hawkhaw-aer dawq uqdov khawf yawmyaq, awr de tiqpov nav heughaq maqdamq lar nga, heughaq maqcawba lar nga laer aer baqdanae-euq guiqlanq zaqpaq-aer gar nae guiqlanq maqngeur-eu nuima nuipaer tiqghaq tirghaq iqdaeq iqcae povdov-eu garma jav-eu gar dur mae aqnyir deuq. Aerlawr khawf iqnan nae yawqghaq navluf yagaq ngeur nar, Miqyaer dawqkawq aertaq-euq lof-aer, nawmaf aqjeq mr mr shar maqkaq, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer guiqlanq jaceuq jaceuq-aer mr-awq shar-awq de laer aertaq-eu heudawq-aq, yawqngaef maqngeur-a aqnyir deuq-or. Aertaq-eu heudawq-aq yaeqbawq saerlof-aer aerdzae taq-eu dawq maqngeur-a laer yawqghaq navluf-anr kurcawq-eu ma. Teumirnae-euq iqnan aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu garkawv kawv ma khoerdeuq-aq, aqduimaf yawqjeq navluf lafkhoer maqaer jircoer ni, maqnoeq keuv jircoer-a Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-a hawr nae aqjeq gharduq bifkhof noeq nmr laer, aqjeq gharduq Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de laer-euq. Aerkhawf nawr maqnoeq dov jir nya khawf iqnan aqsmr jeq gharduq, arlawr, iqnan aqsmr jeq-eu gharduq nawq-euq nuima lafkhoer nae Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer bi aerkhof mawf mir-a de. Naqbar tif, aqduimaf tiqkawv lof haw kar-eu. Naqbar tif, mrkar sarkar jaqlav ghovcaer maqngeur nar sanqnawq dar arsiq arluv jeqzaq jeqcu gharduq guiqlanq huiqma laer Aqda Miqyaer-anr ya aernaeq-eu mae. Arlawr, nawq nae mrkar sarkar aqgeu jeq maqsiq, nawq nae arsiq arluv ka-eu maqaer, nawq nae ghaqmanr manr dzaq-eu bala arsiq poeq gharduq maqaer, jeqzaq jeqcu mr-eu maqaer, sanqnawq ghawqdar kadzaq kardawr-eu gharduq maqaer, heudeuq gharduq Aqda Miqyaer-or, nawr yawmuiq-aer bosav naeqlaf-awr, nawr yawmuiq-aer guiqlanq bi keuvle mirnae, ngar guiqlanq huiqma de laer ya aerkhof naeq-eu mae. Heu-aq, aqjeq mirnae aqduimaf yawqnan navluf mrdzaq khawf dawr-eu lafkhoer, Miqyaer nae-euq maqhaw pir lawnmr-aq, aqduimaf khawf heu ka-eu dawqtawvluf mr-eu dawqtawvluf guiqlanq maqkeuv le-ar lawq. Miqyaer dawq lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 26 yawnyir 2, Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 26 yawnyir 2 heulof-aer taq-euq mae arlawq nyir deuq. Nawmaf yawqghaq navluf keuv baebae le-euq jaqlav ghovcaer, arsiq arluv yawqjeq navluf khaqpuq-anr dawv-anr-awr, uqduq tanq-eu jawrduq-anr yahaer ghae mae laer aertaq-euq mae. Uqduq tanq-eu jawrduq-anr yahaer ghae mae. Aqgeu nga, Miqyaer-euq jawrduq uqduq tanqnymr-anr yahaer ghae-eu mae laer, muiq-eu shawr uqduq tanqnymr-anr yahaer ghae-awr nae Miqyaer-anr uqduq yatanq mae de. Uqduq yatanq mae ngae tiqjawr aqduimaf nuima paer paer ler mae-aq maqtsaq-a. Uqduq yatanq ler mae laer siqnya ngae tiqjawr, Miqyaer yajaceuq ler mae tiqjawr, aqheu-anr teughaq heughaq-anr dawq dov tsaq mae maqtsaq-a. Iqbax taq-awr nae le-eu tsaq mae laf aernar maqtsaq-a nyir deuq. Teumirnae nawq nae mr za shar za-euq keuv baebae le-euq aqgeu jeq maqkaq, arsiq arluv maqkaq, jeqzaq jeqcu maqkaq, jaqlav ghovcaer sanqlanq dar maqkaq, nawr nuima keuv duidui lafkhoer, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de laer ya aerkhof ler-eu mae. Aqdui, uqshoe ngaq nae aer ghae lof-aer, nawr yurlaf-euq khoer-aq, ngar nuima keuv lafkhoer guiqlanq huiqma de laer aer-eu khoerdawq-anr byanler ni gharduq mrdov lef-eu jeq pyeuf mae. Nawq nae yurlaf-euq aqgeu jeq maqkaq, aqdui mrkar sarkar-eu deuq dawqtawvluf arlawq. Teumirnae nawq-euq nuima keuv duidui nar khoer-aq myaq-eu civ gar Miqyaer maqhaw-a. Aqjeq mirnae nar, nawr nuima lafkhoer nae Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof lar-eu jeq mrdov lef mirnae, teumirnae-euq nawq nae mrshar-euq yawqjeq navluf keuv baebae le-eu jeq aqgeu jeq maqkaq, nawr Miqyaer jawrgar yurlef-euq mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de laer uqduq yatanq ler-eu mae. Arlawq, uqduq yatanq ler-eu mae. Haeq heu marjawv ni aqduimaf aernaeq laf-euq mae arlawq de. Hawr nae dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 24-anr nae 25 lafkhoer nar, yawnymr nymr laer aernar-eu de maqpar gui ma arlawq. Garmanr kaq gar jawr nar, nawr anq-anr nae pyur yayur ghae-eu mae laer taq mae, yayur ghae-eu mae laer. Hawr nae bala arsiq baw deuq-aq yawdzanr nmr. Nawq nae za-euq bala arsiq khoer nae nawr nuima keuv lafkhoer maqaer, tserbir tiqbir maqaer, nawr yayur laf-euq mae laer Miqyaer aertaq-euq mae. Aqdui tiqghaq nav noeqzanq ler-a, ngar arsiq arluv maqka, hawqcaeq hawqnymr maqka mir aqjeq damq ler nmr laer gardaer taq-eu, nawr garmanr kaq gar jawr nar khawf tiqjeq maqngar, nawr pyur yurlaf-awq. Aqdui nawr tiqjeq maqka dzaq maqka dawr nar jeq maqngar, nawq nae bala arsiq poeq baw khoer nae nawr Miqyaer-anr guiqlanq huiqma de laer nuima keuv duidui lafkhoer yadamq khof naeqlar-eu mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr haeq Miqyaer dawqma jawr ni aertaq-euq mae. Arlawq de, heu nae bartiv aqduimaf Miqyaer-or guiqlanq huiqma aer heu-aq, nawq nae mrkar sarkar jaqlav ghovcaer sanqlanq dar-awr de arsiq arluv jeqzaq jeqcu dawqtawvluf gharduq guiqlanq huiqma laer ya aerkhof naeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq arlawq aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq aqjeq gharduq Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer ya aerkhof nga aernar, yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-eu gharduq guiqlanq huiqma laer ya aerkhof naeq-eu mae. Yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-eu gharduq guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer ya aerkhof naeq-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 25 lafkhoer heulof-aer taq mae arlawq nyir deuq-or, nawmaf-euq Miqyaer Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngaq-anr nawmaf uqduq tanq nar, ngar nawmaf-anr dzaqdzaq dawqdawr hawr-eu ircuf guiqlanq bif-awr, nawmaf khoertav nar-eu gawr-eu jeq maqbi keuvle ni yurdzae ma laer marjawv ni aertaq-euq mae. Heu aqjeq dawq nga. Heu-aq Miqyaer nae dawqma sarjax dzaqtaq-euq dawq. Aqsurghaq gharduq, aqdui tsawrhaqzaq gharduq, aqyawf-anr uqduq har tanq-eu tsawrhaq deuq-anr yawmuiq paq-aer bosav ma. Aqjeq bosav-euq, dzaqdzaq dawqdawr bi keuvle uqtaf, aqdui nawmaf khoertav nar-eu gawr-eu jeq maqbi keuvle ni. Iqnan aqjeq mirnae heu hmq-anr guiqlanq huiqma laer ya aerkhof naeq nga nar, nawr hawsher, nawq-euq mawrdo jawrshar maqdov-awr irkanr yufluf maqaer, khoerya yufluf nar, nawr dzaqdzaq dawqdawr gharduq mrkar sarkar gharduq ya mrnya ma laq, mrza khawf dawr nya ma laq, maqmr nya arlawq nyir deuq-or. Maqngeur nar nawr lokeu ciq-awr nae aqkuir coeq nar-awr nae irkanr jawr nar, nawr mrdzaq khawf dawr nya mae laq, maqmr dzaq nya, maqir maqlar nya. Arlawq aqnyir deuq-or, nawr aqgeu jeq tiqjeq nar maqkaq, uqduq nar maqkaq, uqma nar maqkaq, aqlaf nar-eu maqkaq, nawq mawrdo arsaer heu 30 20-eu lafkhoer nae aqgeu jeq tiq saer nar lar nar khawf, nawr maqmr dzaq maqkhawf dawr nya. Teumirnae heu-aq Miqyaer nae aertaq-euq mae. Aqjox-aer janr nga mae aqduimaf yawmuiq jawrshar dovni gharduq, Miqyaer aertaq-eu, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngaq-anr nawmaf uqduq tanq nar haw de. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nawq-anr yawzeu baw ma. Miqyaer-or, ngar nawq-anr gaq mir-a. Ngar nawq-anr car-eu jaceuq ma. Ngar nawq-euq dawq narhaq ma, nawq-euq dawqkawq narhaq ma, nawq-euq Miqyaer-euq dawqkawq saqlaq maeq gar narhaq ma. Keuvdui dui-eu lafkhoer ngar mrcaw ma, nuima keuvdui dui lafkhoer haeq heulof-aer mr baqdanae-euq, nawmaf-euq khoertav dzaqdzaq dawqdawr hawr-eu ircuf guiqlanq bif-awr, nawmaf khoertav nar-eu gawr jeq maqbi keuvle ni ngar yurdzae ma aertaq-euq mae. Heu-aq Miqyaer-euq dawqma sarjax. Aerkhawf aqdui tsawrhaqzaq jeq yamr nga, nawr Miqyaer-anr uqduq yatanq-a. Miqyaer-anr yajan-a. Miqyaer-anr taef naqba tif yataq-awr nae yadaef-eu mae. Miqyaer-anr taef naqba tif yataq-awr nae yadaef-eu mae. Teubaqda nae-euq nawq khoertav nar-eu gawr jeq maqbi keuvle ni Miqyaer yurdzae ma aertaq-euq mae. Iqnan aqduimaf guvlar paq-aer ghae-eu COVID-19 jav duidui-a lawq nyir deuq-or de. Jav duidui-eu mae. Aerkhawf iqnan keuvni aqduimaf ghawqmya ghaq shaq-awr narluf mae. COVID-19 baqdanae mae-aer uqduq nar-eu yawqjeq yawq Arlawr, nargawr jeq javluf mae. Aerkhawf, tiqpov nav heulof keuvle khawf, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bi keuvle maqnga. Maqya noeqbanq arlawr irdeuq-anr. Tiqpov nav aqduimaf navtsaq ardzaeq lawq dzeur, uqyaer ardzaeq dae dzeur, uqhoeq ardzaeq suv dzeur, mirtsaq ardzaeq gar mr dzeur, ghaqnaq naq-eu maqnaq lof-eu baqdanae, jawrshar maqdov khawf javlar nya mae. Aerlawr khawf, tiqpov nav heulof-aer parkeuv lawr khawf, nawr shirgar maqya keuv-a siq. Nawr hawr ngar shirgar maqya keuvni, iqnan keuvni daefkeuv tsawrhaq deuq, arlawr arkhof armyav khawf, armyav khof khawvlar khawf mawq-ir lawkhawf zaqguq tsawrkhav khawf tiqjeq maqnga. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de laer nawr ya aerkhof naeq nya-eu mae. Iqnan aqduimaf Aqkaqzaq lafkhoer guiqlanq huiqma de aer-eu tiqpov nav, zawr ma-aer kan gar dur-a, zawr ma-aer haeq gar kuq byan-anr myawf ngeuq taq gar dur-a tiqpov nav, guiqlanq huiqma de laer maqaer dov saf-eu tsawrhaq jawr-a lawr irdeuq-anr. Maqngeur nar Miqyaer nae cawba-eu jeq-anr sarkir kamq laer maqduq tmq nymr guiqlanq huiqma de laer aerkhof dawqmaeq khoer sarkir kamq lawr de. Heulof khawf maqaer dov saf-eu, maqaer dov peuq-eu Kalizaq mur ghawqmyani jawr mae. Teubaqda nae aqyawfmaf saflar paw maqhuiq maqmanr lar nya arlawr. Aerkhawf heugar deuq aertaq-eu, Miqyaer-or, ngar nawq-anr guiqlanq huiqma, ngaq-anr jawrshar dovlaf-euq mirnae, ngar jawrshar bidov naeqlaf-euq mirnae, iqnan keuvni yamr dzaq yakhawf dawr nya-euq mirnae, iqnan keuvni ngaqbur ngaqli naeq-aer yajawr taf-eu, iqnan keuvni ngamaf gaqda naeq-aer yajawr taf-eu, hawsher, guiqlanq arnavni huiq nga arlawr. Iqnan mirtsaq khoertav Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq smrmuiq arnavni muiq khawfni, yawqha nae pov za-euq pyur maqaer, yawqha nae cawv-eu nymr muiq nav heugar khawf nuikhanr shirni maqya daef maqya zmq ni jawr mae. Aqjeq mirnae, gar taef ardzaeq mr laf dzeur-awr nae arsaq nar nga jawr, jawrshar maqdov ni hoyar taef-aer yuf. Arlawr tiqpov nav tiq ghaq nav aqtae dawq nar oxygen saf ghawrghawr arlawr yawqha yawqha maqghawr tawf nyani-euq saf ghawrghawr tiq ghaq nav garma maqtsanr nyani-euq lorkeq-anr jiqjir can mae. Aqjeq mirnae heulof ghae la arlawr aqyuif deuq hawsher. Aqyawfmaf aryamq jav ngae nae Miqyaer-anr maqpov taf, aryamq jav ngae nae yawqha nae pov za-euq pyurshuir myawqganq maqaer dzaqdzaq dawrdawr yur paq-aer maqzmq peuq ni arlawr nuikhanr maqya shirni daefcawv daefdzeur-eu mae. Aerkhawf iqnan aqduimaf Kalizaq deuq gharduq-aq, nawr hawr ngar Miqyaer-anr uqduq tanq ngeur nar, Miqyaer dawqma sarjax heulof-aer taq-euq mae. Dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu ircuf guiqlanq bif-eu taf, nargawr jeq nawq khoertav maqbi keuvle-a laer Miqyaer taq-euq mae. Arlawr aqmeq ma lawr irdeuq. Teumirnae ngaq-euq nuima lafkhoer tmq jawv nae jav mir-a. Iqnan keuvni uqduq nar-eu tiqpov nav narlar maqnar lar mae. Aerkhawf tiqhaeq nar taqler-awr Miqyaer-anr guiqlanq shar baqdanae, teumirnae ngar Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer yawqjawr navluf aerkhof ma arlawr. Smr jeq tiqjeq, aqjeq gharduq Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer ya aerkhof laf aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq guiqlanq huiqma laer ya aerkhof naeq-eu mae. Tiq ghaq nav zanqler mae nar, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur gharduq guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-a. Miqyaer dawqdzer lafkhoer lof-aer taq-euq mae. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 20, Miqyaer arpoeq bif-awr nawmaf-anr zeur khof taq-euq mirnae, nawmaf-euq nuima saflar hawr-eu ghawrmawr lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq hawsher. Iqnan aqduimaf siqnya mae. Aqdaq iqbax nae dzeurle ovle-euq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, iqbax aryoeq nae keuqle seule taq-euq mirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer khaqdar-awr shir-eu mirkhanq-anr ya ir-eu arpoeq of-eu mae. Aerkhawf Miqyaer aqduimaf-euq gharduq arpoeq bifnaeq mae. Arpoeq aqsurghaq aernar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bi daefle-awr lafyaq khoertav bi kamq shir-euq mae. Khoer-aq aqdui tsawrhaqzaq iqbax nae buq ir-awr, iqbax nae tsiqshawr nae yarkhaq dar gar maqngeur. Aerkhawf Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu gar aqgar le-euq Miqyaer mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq Miqyaer nae ya jawrle ni gharduq, Miqyaer nae nawq-eu ngaq-anr zeur khof taq-euq maqaer nya-eu arpoeq, arlawq maqaer nya-eu khavdui dui-eu tiqzir zir lan ni Sanqpaq Yeqsur nawq-eu ngaq-anr bifnaeq-euq mae. Aqjeq gharduq biza-euq, nawr tiqzir zir lan biza gharduq, arlawq Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq tiqzir aqdui gharduq kamq shir naeqlaf-awr, kamq shir khoer aqdui tiqzir mqmaq maqbyav zarzir bidaef gharduq, arlawq janrnaeq laf-euq mae. Teumirnae-euq heugar deuq-anr taq nga nar, nawmaf-euq nuima saflar hawr-eu ghawrmawr lafkhoer Miqyaer yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Aqjeq-aer mawf nga. Dawrcoeni nar, nawr yawdaef daef lafkhoer, Miqyaer jan-eu lafkhoer, uqduq tanq-eu lafkhoer, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, nawr Miqyaer zaq-anr geurni, Miqyaer nae kakhof gar geurni nawr yadaef dovlef-eu mae laer aer-eu dawqkawq pyeuf-eu mae. Arlawq irdeuq de. Teumirnae nawq-eu ngaq-euq nuima lafkhoer-aq, aqdui tiqpov nav-anr de, ghawqmya pov noeqshaq lar paq-aer ghae nya. Aqduimaf yawqha daefzir muiqlar smrmuiq muiqlar nar, Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer aer-eu teu maqawq nya. Maqngeur nar tiqpov nav Kalizaq geuf-eu myanrlar-eu baqdanae, arlawq de, Kalizaq geuf-eu myanrlar baqdanae, maqngeur nar geuf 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 geuf-eu nae-euq geuf bi-eu, arlawq de, geuf byawq-eu baqdanae-euq tiqpov nav Miqyaer byaerdzae nya mir-a. Aerkhawf ardanqbae ngae nawr khoernav siqsaq gar Miqyaer nae nawq gharduq Yeqsur Kali bifnaeq gar maqnoeq mawrnya baqdanae-euq, arlawq aqduimaf Miqyaer-anr guiqlanq ngaer nya. Teumirnae iqnan hmq aqyaer huiqdui dui-eu mae. Arlawq de, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-euq gharduq kamq shir naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma, ngaq iqbax dawqtawvluf gharduq laer. Heu-aq, tiqkhof tiqpov taef maqngeur, yawqnan navluf aqduimaf nuima lafkhoer nae noeqkeuv paq-aer ghae-eu dawq pyeuf-eu ma. Arlawq de, mirnae arsaq-eu dawq aqduimaf-anr yawqghaq navluf bifnaeq mawf-eu khaq, guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aer-eu heudawq-aq, nawq-eu ngaq-euq nuima lafkhoer khabae taqbi pyeuf. Aerkhawf keuvdui dui-eu shawrjaev ghae-eu jeq, bipyeuf lawq laer tanqsar-eu jeq aqduimaf-anr aernaeq mawf mir-a. Aernar, guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq aqduimaf bof ngae maqbof jircoer-a, noeq ngae khawf maqnoeq keuv jircoer-a, aerkhawf maqaer keuv jircoer-a. Aerkhawf nawr har ghaenya-eu gar nae tiq hmq keuvni-euq noeqdov noeqdov-aer aqyawf nan aqyawf, aqyawf deuq saf bi hawr naeqlaf-eu, bymr dzaq naeqlaf-eu, jawrshar bidov naeqlaf-eu, hawpir naeqlaf-eu, sheuqghae naeqlaf-eu, ngaqbur ngaqli-anr aqjeq jav ganq mae arlawq maqaer jircoer nae-eu, arghoe aryar jeq. Teumirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aer-eu taqngae laer yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Mirnae nawq-euq ngaq-euq nuima lafkhoer nawr aqjeq ngaeq-eu tmr maqkaq, mr-eu shar-eu maqkaq, Miqyaer-anr hawshuif tsershuif dzaq-eu arnan keuvlar ngae, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu arnan keuvlar ngae, nawr Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Aqjeq gharduq, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer biza ni gharduq, nawr iqnan yagaq shaw-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or de, heu taf nar, nawr heugar nae yagaq-awr nae mrcaw ler-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav guiqlanq keuv-awr Miqyaer nawr ngaq-anr nawq nae damqnaeq-eu jeq-anr nuima keuv duidui lafkhoer guiqlanq huiqma laer damqnaeq lar-eu jeq-anr Miqyaer nuikhanr shir lafkhoer hageuf mae laer ngar jan ma. Mrcaw kar-eu yagaq yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.